Ya Allah, buri Allah. Allahu Akbar. Ya Allah. Astagfirullah. Allah, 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 ya Allah. Info sementara Sumberwulu, lahar Semeru meletus jam 4 sore seperti malam, saudara. Khususnya bagi warga Kabupaten Malang, para kepala desa untuk waspada. Inilah kondisi Lumajang pada saat hari ini. Jam 4 sore seperti malam hari. Hujan lebat disertai angin. Ya Allah. Jembatan Geladak Perak putus. Kiamat kecil. Lava. Ini rumah kami, ambruk semua, ambruk. Kami sudah tidak punya apa-apa lagi. Tapi alhamdulillah kami sekeluarga selamat. Tolong doakan sama dulur-dulur semua.